Патриот ҫапла ҫырса хурать вӑл япаласемпе тултарнӑ курупка ҫине. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан тӑрӑхри ачасем тата салтаксем валли кирлӗ хатӗрсем пуҫтарать, ҫырусем ҫырать. Шупашкарта пурӑнакан Иван Новоселов пурне те ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Ваня тӗп хуламӑрти иккӗмӗш гимназире ҫиччӗмӗш класра ӑс пухать. Пиллӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пырать. Ҫав хушӑрах вӑл ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунипе, ырӑ чӗрипе палӑрса тӑрать. Сӑмахран, вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ тӗле Запорожье тӑрӑхӗнчи шкул ачисем валли Ваня аслашшӗпе асламӑшӗ пулӑшнипе кирлӗ хатӗрсем пуҫтарнӑ: тетрадь, кӑранташ, сӑрӑсем тата ытти те. Чи пӗлтерӗшли – шӑпӑрлансем кашни япалашӑн савӑнни, тет арҫын ача. Нравится заниматься этим. Как-то легко на душе становится и тепло. Понимать то, что ты помогаешь другим детям, которые не могут себе этого позволить. Они ведь радуются самым обычным вещам. Когда могут выйти на улицу в спокойное время, когда им дарят всякие тетрадки или, может, вещи, кроссовки, кофты. Они даже от этого радуются. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Новоселовсен ҫемйи те ҫакна ҫирӗплетет. Иванӑн ҫывӑх ҫыннисем ача ҫуртне те пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Арҫын ача вара ҫакна курса ӳсет. Хӑй те унта час-часах пулать. Ҫӗнӗ ҫул та майӗпен ҫывхарса килет. Ҫӗршыв патриочӗ салтаксене валли пылак ҫимӗҫ хатӗрлет. Вӗсем те уяв пулнине туйччӑр тет. Пулӑшӑва Чӑваш Енри халӑх фрончӗ пӗрлешӳ урлӑ парса яраҫҫӗ. Ҫак лӑпкӑ мар лару-тӑру хӑвӑртрах вӗҫленессе шанать 13 ҫулхи арҫын ача. Тепӗр пысӑк ӗмӗт те пытарӑннӑ Ваньӑн чӗринче. Я хочу встретиться с президентом Российской Федерации, точнее страны России, в которой я проживаю, потому что я его считаю очень отважным и мужественным человеком. Хочу ему пожать руку, вот, пожать ему руку и встретиться с ним вместе. Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.